Suafol tama malealo maleanganga pa ia. Ia fatasi le lima o tau. Malei fua mai tau fanga. Mo tamalawa le nu o le tua le nei asosa. Lona tolu o le tātou savalinga. Ile nei vai tau sanga taua o le whanga fulu. A fio mai maliu mai tala mai a ao le paia ma le lolo le tātou ainga. La ua fionga pa tele moe, la ua fionga le tia kono ma le faletua. Fionga le taitai fono ma lo lau paia, le lolo ma le lasi o le ekalesia. Le nofo a tofi, le nofo a i tu ainga. Mei se o tau ta mama tina matutua, le tau talanga atoa, o le mau poponga lea, o le mamalu lea o le tātou sao whainga, whale e kālesia, whale nuu, whale mafutanga i le nei tai au fau. O mai la ia se o tātou nuu, o e mau o le tino ke liso le sakala meta le ola. O e mau le no fuanga o le anganga pa ia. O e mau. E mafu ai o le sakala meta sili o ne tau o le fofuanga le tua o le tangata soifua. Ia tātou mua ia mua opa tia patai le upu ma le ukalestia. Ia, ai tātou talo, tātou taulanga e whapa i elu, tātou ale tale, matalasi ma matangofie, whaftai e fwil tātou e kālesia le ola whātutua, le ola whai taulanga. Ia me se fwil le sunga le whawhenga inga e a sefo makatalina, le lātou whainga taulanga, le aritale mua, la o tu mai tu ai o le vai fai ele tātou vai sa ia i le fai taulanga i le lau fau. Lufi ai le fai va lofi lima o le fai ngā le tātou taulanga o le tino ma le toto ke liso le nei lau mo oe mau mai nei se io o le fava vau. Ia o mai la ia tātou fonoi le tua nei a salo no tolu o le tātou savalinga e fio mai whamangalo le kālesia e vailele whamangalo tātou matua mai tātou uma ia vea oe mau o suli o nei sakala metapa ia. Ia lofa mai a te tātou le tua e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou angasala, ma tai tātou i le ola e whaavavau. Ia tātou tatalo. Le tamae wea o ina I mātou ina ia mātou manu malo,
le nei vai tau o le angaponu, o le tatalo, mangalu e ngā lofa, i o mātou tua oi mausoa tangata. Au mai lau whamanianga, whamalo si au i o mātou vai vainga. Au mai le mātou whamoe moe lau o fio. Au a oe lava le tupu anga o le alofa ma mele lei uma. O le mātou o le ngale o no keriso, lo mātou ali le fola folanga. E sotolo na mata upo e tolu. Ta tau te fola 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 i mai le fai upo e mua mua, fa au le fai upo e valu. Si i le fai upo e sefulu ma le tolu, fa apau mai le sefulu ma le lima. O le matua. E te fai atu i le whanaunga a Isara elu. O au o le eola, o ia na au ina mai au i a te o tou. E sotolo na mata upo e tolu, fola fola i mai le fai upo e mua mua, fa au le fai upo e valu. Si i le fai upo e sefulu ma le tolu, fa apau mai le fai upo e sefulu ma le lima. Sa leo mose i la lafu maa moe a le tama o lana a waa. O ye tero leo si taulanga i mitiana. Ua ia ta ina ane le lafu maa moe i ona tala atu o le vao. Ua o lava i le maunga o le atua o Horepa. Ona whaapea lea o Mose, o te awhi atu, ma umai moa i le nei mea o te waai ua e se lava, pe whaapea whea ona le susunu ina o le la au talatala. Ona whetalai mai lea, awa e te whaalatalata mai i nei, ina ato e se iau se e vae i au vae, awa ua sa lava le ele o loo e tū ai nei.
Ona fetalai mai lea o le ali'i. Ua umatuava ai atu i le puapua ngā o unuu o loo i aikupito. Ua ufaalongo fo'i i lo lātou alanga, ona o e pule whaasa wā ia i lātou. Ua uiloa fo'i lo lātou ti ngā. Sila le fai upe sifun ma le wha. Ua fai atu Mose i le atua, whaauta, pe a ualu il whanaunga Israelu, ma au fai atu ia te i lātou. Ua awina mai au ia te o tou e le atua o tou tama, o na fai mai le ia te au, o ai e alo na suafa. Sea ea sa au e fai atu wai ia te i lātou. Ma le sifulu ma le lima, ua toe fetalai mai le atua ia Mose. Ia whaapea ona e whai atu il whanaunga Israelu, ua awina mai au ia te o tau e le ali'i, le atua o tau tamā, o le atua o Apera Amo. O le atua fo'i o ia kopo, o lo uingoa le nā e whaavavau, o la u whaamanatunga le nā i le tupulanga ma le tupulanga. O le upu a le ali'i. E alofa muti muti vale, ma alofa fua mai le ali'i. E alofa muti muti vale, ma alofa fua mai le ali'i. Lauanganga ia e whamanu atu i le ali'i. O mea umafoi o totonu ia te au, ia whaamanu i lona sua whapa ia. Lauanganga ia e whamanu atu i le ali'i. Aua foi nei ngalo se mea e tasi, o ana mea alofa. Alofa muti muti vale, ma alofa fua mai le ali'i. O le whamangaloina, aua mi o le anga umalava. O le whamaloloina, o uma i atoa uma. O le whaolaina, mai lo ola i le tunga mau. O le whapaleina oi i le alofa, ma le alofa muti muti vale. Muti muti vale, alofa fua mai le. A whaia e le ali'i mea tonu, ma whaamasinoga mo e ua sawaina umalava. Na ia whailoa o nā la ia Mose, o ana ngaluenga i le whanaunga a Israelu. E alofa muti muti vale, le ali'i.
telenge selona to asa, ai telelona lofa. Awai payona mawalunga ole langi, ilela lo langi. E whaapeona tele olona lofa, ie matatau ia te ia. O lona lua folafolanga. Maua mai lea i le tusia Paulo ia Korinito. Mua Korinito lona mata upe sifulu. Fola felafoa i mai le fai upu mua se ia o leono. Si i le fai upu e sifulu fa apau mai le sifulu maltasi. Mua Korinito mata upe sifulu, fai upu mua se ia o leono, si ir sifulu, fa apau mai le sifulu malitasi. Ole matua, o mea na o ia Mose malona nuu, ua tusia e fai mapuapua inga mo i lātou. Le au soe, o te loto ina ia o tau iloa, sa ilalo o le ao o tātou tama uma, maui ane uma i le sami. Maa ai uma i le mea e ai e tasi faaleanganga. Wana tō winu i le papa faaleanganga. Samun muli atu i latu. O lena papa foi o keristo lea. Ai peitai. O le toa tele o i latou ua le fia i ai le atua. Wana awa na whaata atitia solo o latou tino i le vau. Sila fai upe sifulu. Awa foi tau te mui, pei ona mui o isi o i lātou, ma whano ai i le na te whasiotia. Na o nā mea uma i a te i lātou, e whai ma whaai longa, ua tūsia foi e whai ma popoa inga mo i tātou, o e uau lia mai ai tausanga e ngātai. O le upu a le alii. Lata mai le malo o le langi. Batasi le lima auto. Pola polanga le chala le lima le bangalia pa ya luka.
tau pes fu mo le tolu fo le foi mo e fa po mai le iva le matua le tala le lei a fai tau te le salamo fa pena lava o na fano o tau uma o ia o na aso o mai ai si tangata o tala mai ia te ia i tangata karilaia ina ua fe filoi e pilato lo la tau toto ma le toto a la tau taulanga na tali atu lea o Yesu ua fape atu ia te lato fate o tau ea ua sili o na ngasala ia karilaia i tangata karilaia uma ina ua tinga ina i lato i mea fapena o te fai atu ia te o tau e le ai a fai tau te le salamo fapena lava o na fano o tau uma ia le ma le toa se fulu ma le toa valu sa pa u i o latou lunga le olo i se loa wa latou woti ai fa te o tau ea ua sili a latou angasala i tangata uma e nanonofo Yerusalema o te fai atu ia te o tau e le ai a fai tau te le salamo e whapena lava o na whano o tau uma petala i atu o ia le whata o tonei sai le tasi tangata le mati na toto ila na tovine walu atu ia e sa ili eini fua ai le maua o na whai atu lea o ia le ngalue vine whauta ua usau ia tausanga ua tolu e sa ili ni fua ile nei mati a o te le maua lava ina atu ia ilalo se afo ile mea e whalea o ngā ili whanua tali mai o ia ia te ia lea li ie tupe ia ile nei tausanga foi se ia o eli whatali o li o iai ma vane iai o taot a fai foi e fua mai lea tausanga ele lei pe a fai ele ai ona e tu ai lea ilano o le tala le lei ale ali o le waka kole o ngā kongo le whanga fulu. Mai le aso lulu o lefu lefu, le asamo mua o le whanga fulu, ngā lui ai kā koe o lava i le kua ngā whao so inga i ke Apollo. Le asamo mua o le whanga fulu. Ave ai e su le koafa, ma whai ai le lui a le ke Apollo i whao so songa. La sau kua ngai e kungei, ma whakepa ai ka kou, le makalasi o le langi. Ai ia ka kou sau mai le asamo mua, e lui ka kou i whao so songa, a la sau kua ngai, ma whakepa, lunga le maunga, le makango fie, o le langi ma le oli sanga atali, ka kou ke kausingi o umai. O ngei, o ka le mangai o le upo le kua le so. A kufa kasi le whaikaunga mō mua, ma le whaikaunga lua. Ma le salamo whakaria. E mawhai o ngā ka kou kuunga se whaupunga whapea. Mai le vavau ia Israelu se io i ngō whewai le au aposkolo le vai kaimi fōo le kalesia. Ngā kau mai ai e ngāto paulo le whaitau ngalonga lua ngā soifua le akua le amakanga. E ngā suia le suafa o le akua inga ua koe kumangu malo ke liso. O Mose, ngā kaua i ele kua lo ngā suafa. O aua le e ola pea. O le suafa foi lea o le kua le kako vai kau. O le kua
o le ola e ola pea. E la e kolu fo'i a ngava o le ingo whamai mose a ualu ngeila i koi inga i kupu mai e makamali mwhai la ungole nguo e fesiri mai o inkuria mai oe. Lea lau kali e whai ei o ailo mai lea kua whai ai o au o lea kua o apala amo kas o au o lea kua o Isaako lua o au o lea kua o Iakopo a kako mai le ngō le kua le kako waikau e kolu foi a ngava le kaskol pa ia o ai le ngō le kako wa kua le ngei waikaimi o le kamā o le alo ma le anganga sā o le kamā o le alo ma le anganga pa ia ai a kao whai le whenga inga kuai ma le whenga inga fōu o le kua o le e ola pea. Pahua le se senga o le kaunga. Pa mai le kua ia mose a fesili pai e o le kua e ola pea. A koe sau se sili pai e o au o le kua o apala amo. Le kua o Isaako. Le kua o Iakopo. A fesili ngia o e mau o fea lo kako kua o ailo kako wa kua e whaingo fie. O le kako wa kua o le tamā e lunga o le alo i ma le anganga pa ia. Ai le suia ai o le kua e ola pea. Pauanga o le sesenga. E ku mau e ola pea le kua a le sesenga le whenga inga kuai e sau le kua le makangi e sau le kua le afi e fia mai le kua le mafui e sau le kua le vailolo al keiminge ia kakou fea le kua a le i wangofo fale sa kuia ma i loko ma finga ngano e loko e sau le makangi le kua kai minngei le i le kua le wanga i o le se senga nganga ma sau le fai kaunga mua mose fai kaunga longa luo sa ngako paulo e faa mausali e lo kako mana malama o fea le kua o ai le ngō le kua a le wakali mai fai kaunga mua mar ai salangi lo le salamo fakali ai o le ale kua o le kua o le alofa e muti vale o le ale kua o le kua e ola pea o le ale kua o le kua le tamā le alo ma le anganga pa ia o fea le akua ngā i. Le loko ma le whaki. Mā ngai o whainga le whaikaunga le akua le ngei aso. A wakako kaungu le o ngā kukongu o le kako savalinga. Wha le ekalesia i le whanga furu. Ai saulo le upo le akua i a kako i loa le suafa. O fea o ai. Kako mai le evangelia e se foi ale lu ia le evangelia a kako ki kilo salamo fkaliai fai kaunga mua fai kaunga longa lua e kao fai o le swafa o le kua o fea le kua o ai le kua e alofa muti vale le kua sau lo le evangelia o ka le māngai o le luinga o kākou, e lua vaenga o le evangelia o le vaenga mua. E kukupua pe fea.
e le oso le lai lo soifua mo lo uola i aso uma. E iai me le mangai e kukupu. A ia koa pele kai. Ai sea wa o le kua e ola pea. O le kua o la e soifua pea. Vaenga longa lua o le evangelia. O le lui le mo oe ma tuwae. Ta tina ta tau o tupulanga talavou. E le ai ma se winga o ngei mea pe a le ola ai kako. Ia fua mai. O kare mangai o le whakai ka ingo le evangelia wha mai o le kua e kuu avangoa. O ange o kako vaivainga mo kako leanga. E le kea e le kua pau alme mga o e le kua ia fua mai. E iai le kaimi. E kuu avangoa le kua i o kako vaivainga. O le luinga a kao whai le so whai se suinga fau. Ia kako salamo. Whai se mea le lei mo oe. Ia fua mai le la au. Ia fua mai. E whaakalikali le kua. Iaso uma. O kare manga i o le mafkufa inga ma pakele moe. Mai pakele e umanga ia ngai wako anga mai kakar kofsio. Iaso le vai iaso ele whai al misa. O kako kau mawhainga ngā. Kako uo i le kua. Kako uo i le kua. Kako uo i le kua. Kai mile lei, ma kai mile anga. Po le alo le anga whai le kua sau. Oka ua ova se mea ia au. Ngā o oe ke suia. Ia fua mai se fua e whai ma ku ua vangoa le kua mo. Vai whale ia koe ki kilo le la koe aru kasi e whai kaunga. O le kasi ma le lua ma le salama whakali ai. E kali e le pisini. O ai le kua, o whea le kua, o le a le kua. O le kua e ola pea. O le kalang whai a Mose i le whengainga kuai a e soko. O le kala fo ngā le whai a vai lele le kai au ngei vai lele. O le kākou a kua e ola pea. E sa o le kua i sa ako, a pala amo i sa ako mai a kopu. Al kākou kaimi, o le kua o le kākou kama. O le kua o le alo. O le kua le nganga pai a ua ngofo fale. Sa kui a maa i loko ma finga ngalo. O ai le kua e muti vale. E le lei. I salamo fukali ai. O ngā lui leo leo kākou le evangelia whai mai. Whai se swinga. Whai se swinga fau. Turn a new page. Do something new. Whawhenga whai. Ia fua mai a oe. I e kango e whaake i o mākua. Ke i alo ki ngā mai e. Le kenge lele was. E waseki a le kenge. Whaake i lo ki ngā, whaake i lo ka mā. You know? I le uskai. Whaalo alo. Whape ngā fo i mākua. Whaake i le whangau e wakunga. Sa ave ngā lua kāla pe alea. O ngā ua ave le lua sfu kāla. Le ai stay pe le lua kāla. Pai se me whawhie fia ai. O le ngei a sāma le lui. A whai e muti vale le alofa o le kua. Ia whapea ngā fo i kākou. Ia fua mai. Po le ale māngai o le ale kale le la whapa ia. Le ale māngai o le kākou pou le ku o ele vai sā. Le a foi le māngai o le lau o le upu. Māngai o le kākou whare sā. A le fua mai.
I lau soifua, ma le kako savalinga o le luinga le upo le akua. Suafa le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Tātou tutulai mō tātou talosanga whālawa i tele. Tātou talo mō le tamā pa ia, Pope Francis, le wasenga o kātinale mo na usa e pipo uma i laulani, whamana ina pēa le atua lo lātou whaiva whātaitai, na wāle manuia o le kālesia o ao, i tātou o lenga lea i leali. Tātou talo mo se tātou nei puleanga, mai se le fionga le ake pipo, le au o taulanga, le au no fuvoto, mo le au whainga aluenga, ia whapenao na iai le mana o le atua, whatinonga o lātou whaiva whātaitai, ia wāle manuia o le nu o le atua, tātou o lenga lea i leali. Tātou sia nei vai tausanga o whanga fulu, ne ia veo se vai tausanga tātou te tāpena le leiai o tātou tangata. Ia o wālava no tātou a waifa tasi ma Yesu ila no malanga i ona pupua ngā. No wāli tāpenanga o le taulanga o le whaolutanga mo tātou. Tātou o lenga lea i leali. Talo mo whai ngā taulanga i lātou umalo whapena o no ofo ina pēa. Tāpena i naila tātou whai ngā malanga o le whātutua i tono o le kālesia. Ia whamanuia le atua, ma ia iai fo ilanga le leo le atua i mtawhale te tas, mo le tātou mtanga luenga, o wāo tātou whaiva whātino e tautua ai le atua, tātou o lenga lea i le ali. Tātou sia le apua mai maunga, e maise le nofuanga i mapu i whangalele, ia iai pēa le anga le leima le whamalolonga le atua ia i lātou. Le nei vai aso i tiu te mawhaiva o le awha i whenga iai, whanau whengai mao onga, ia whapenau na iai le manuia o le atua, tātou toi o lenga lea i le ali. Tu whātase o tātou talusanga, ma le whautua se o tātou tinapa ia ma tātou whapehifo, se o lofa le sina, ngā le ngā lofa, o lo maturo, maturo. Tātou o lenga malava o neo keliso, lo tātou alii. Le tua lo mātou silisili ese, o eo le alefa ma le omeka lo mātou o la whale tangata. E le aise mea mātou te mawhaia, e au no malau o fia. A fia mai lo anganga sā, whapaia le nei lau lau fō. Whapaia la mātou ale tale, ia mana, ia mau ailo alofa muti muti vale, ia mule taulanga i aso uma, mātou te lufi lufi ailo tino malau toto. I le whātua tuo lau e kalesia, tu whātasi malau whamamianga. A fio mai ave ese ni o mātou vai vainga, a ia fōlinga vaia le nei lau lau fōu, o se whai ngā taulanga e le lei, o se whai ngā taulanga e le loto fia fia, o se whai ngā taulanga e le loto mama. A fio mai oe atua, a mai lau suap upa ia, a mai lau i seso le manongi e le langi, a mai le whātua tuo lau nu, le ka le sia i vai le nei, e lufi lufia patasi, e maua i so mātou ai, pe e fio mai e whapa ia le nei lau lau. Pai ala mātou talo e ala i a keriso, lo mātou wali i lau suafa, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia.
Manua le tua o tau talo ne tali leia la tātou taulanga e le tua le tamae ona le mana uma. Le lie a vea fuole nei taulanga. So soani mātou e lo o whātangisia, lo alofa malau whāmangalonga. Ina ia mātou nofo sauni, fe whaamangalo ai, ma apa atu ma whaola. O la mātou o lenga lea, o no keli solo mātou ali i. Ia whatasi le ali i moto. Ina sia io tau loto. Tato whaftai, le alilo tato watua. Le tamau le atua soifua whawau e o le malo siumalava, e mimitai mātou e whaftai i ato e o no keliso. I le teimi lava na whai atu ai le fino samali e le vai se inu ai o mai a sauni e keliso. Le mea lofa o le whātua tua. O e maa o le whea inu le ali e le whātua tua o le whātaita inga le lei. Tātou te mau ai le anganga whāwhetai o no le alofa. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo, māle kāngelo, māupai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whaitu mau, o lovi inga. Le lia wai matua pa ia lava oe o le punanga o pa ia uma. A wina mailo wanganga e wha pa ia nei mea lofu. A vei lato moi mātou o le tino, ma le toto, o lo mātou wali o Yesu Keliso. Au leitu inato ia le oti na ia tali e lona lava mali e, na tango ia le areto ma vatu i ato e le whaftai. Tofi ia le areto ma vatu lona au so, ma le whape atu. I naftango fia iai o tau umalava ma ai o lo tino le nei e foi natu mo o tau. Mai ale tau maftanga na tango ia le to e vatu i ato e le whaftai ma le viinga, tu atu le ipulo na uso o ma le whape atu. I naftango fia iai o tau umalava ma feinu iai,
o le ipu le nei o lo toto. Toto le whenga inga fau ma le whāwawau, o le a whamalingina mo o tauma tangata uma, mo le whama ngalo ina o angsala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whamanatu i a te au. O le misteri o le whātua tua. Tungolon maliu malon to tu matro te moli ato ele tamai le nei are to le ola male nei po le faultanga mato te fafta yati ato e walo ye mato we tu yo luma mau au na ato e fe so an mai amato uma o e wa mau tu fanga le tino male toto keliso ina ia fata stasie mato i le maftanga e tasi a le anganga pa ia. Na rie manatuala e kale siele laurangi atua, ne matu ole lofa tasi Francisi lo matu te mapaia, Mosese lo matu e pipo, le tua ingasa, ai maisi no nu, Filifilia. Ie manatua matu uso matu whawhini, ko iatu lo latu malolunga marfama i moe le toi tuae, talia i la topa tasi matangata mandi uma i le mana malamo la ufiu. Alo whamai a te mātou malama, i mātou au ngā mātou ta waipa tasi i le ola whāwawau, ma ria le tinata po le tua, Iosef pa ia lantani a po solo malau pa iauma, o e na whamri e no e tō pulanga uma. Mātou te pia vi whane ne patasi, mai la tō i la ufiu, e la tulo walu, Iesu Keriso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ia nā ia te ia, i le maftanga maleanga ngā pā ia, o le vinga male manu ato waila wafio, i le whāwawau, whāwawau lava. Tātou talo ma le whalangango le tama, le talo nā wāo e keliso mo i tātou.
mai le anga uma. O mai a mātou le file mui o mātou aso. I lo walofa muti muti vale. Whasau mātou mai le angsala. Pui pui a mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whātatali atu ma le whāmoe moe whiwhia. Mo le whia mai o le mātou whaola. O Yesu Keliso. Lia Yesu Keliso ne fai atu lo apostolo. O te tu atu ia te o tau lo filemu. O lo filemu o te foa ia te o tau. Awane ie sile sile ia mātou wangsala. A le whātou tuola we kalesia. Au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo. Lea we soifua i le whaavavau lava. Amen. Ia tau tau tu maule alofa o Keliso. Ia whatasko ia koroa nganga. Tātou paso ai nei le pire muolele. Pauta ia Yesu Keliso. Pauta elena te vese anga sala le lalolangi. Amu ia o ema. Wa vala uria le tali suanga le tamai mamoe. Vertino male toto Keliso ma wa umai tatou le ola e whaavavau. Amen.
Whāturo fōi le awhia o lau awhionga ta Māori Pureanga. Tēnane fōi lau awhionga whātere moe mataia. Pio lau awhionga te akono matpaitua. Ma le roa roa re kālesia. O te whia whaona ingare nea manoa. Whāleo ina aira nganga, whāwhtai tele. O lea ua e manuia whātama soari inga na whitai tunga ai lau awhionga re ta Māori Pureanga. Ake piko pō, mo sese. Tu sai fo'i mari whare whaatara ula atu le awhionga ia pātere mari ti akono. A wā fo'i se whainga tauranga whaawau nisi am tā whare o re kālesia. Ia nene ia sā e le whaingo whier whaabanoa ina o ro taimi. Ia ua tali le leia o mātou tārsanga. Lea e whaafutai tere atuai lau awhionga. Tu sai mari o seo singa tātou tauranga pa ia o misa. I nene ia sā. E le whaangaroina fo'i whaafutai tere. Lau awhionga ti akono matpaitua me no whaaro. O no nisi fo'i o whainga tauranga e ala i ata i o kausira sira mai ai. Ia o le whainga tauranga rea wa ofo ere. Whionga ti akono matpaitua me no whaaro. I le nei a sasai le tātou e kālesia. O le atpaptai tere rau whionga. Tu sai fo'i mai whainga tauranga. Whai ura so mātou whamtalanga. I tā ingo le nei a sasai. Langi manuina rau whionga ma tiute mga ruenga whengai ai. Tau singo se tātou Pureanga, maua rau mārosi la re tino, pāpea fo i la re anganga, a wasi o tātou Pureanga. Maua soi fua lau re rei rau whionga pātere moe, tu sai fo i mai tātou mafutanga ni nei vai taimi. Ia o se mārosi la whionga ti akono, a wāre lafu mā moe, i ni liba mapungi arawa. Ia, so mātou whamtaranga lea, pāfutai tere, mo le mātou wawanoa. Ia, ele kuua isi mele lei o isi mele lei, fe kaui lele upo le kua ma le mele o le fōlinga wa ai o le kako whako kua. Pe o ngai ai ngai kai au, le maa ngai o le lau e whai ele kako ka o le alekale, maa ngai a fōi le kaskolpa ia o le suafa o le kako makanga ruenga, ia o le ngole o le kua ingo ai kako inge. Kaskolpa ia, ia. Whafkai vai lele mai maunga kele se o i maunga iki, ma lor whako kua. Le mangai o mea ia ka kilo ai. Whafkai malawa le kaulanga ngea sa, ai ngā pese au nganga le upu, au nganga le kale skia. Manguia ngea sa, i te kako e kale sia whafkai pa kele le. Kaua ngau ki nganga whako se ku se si aso ai mai, i ngai le ngima komisa. Ale nga mga whaewa i lele se kūr masinga lele ngi misai. Ko anga mai e whao ngalka ko misa, kai lau whionga ki a kongo umur kapenga inga ole whapaianga ole merea. Ia tātou tatalo. Le ali ia velo mātou awai le nei sa kalameta, Ela mātou te tari ai lau whaamangalonga. Mo lou alofa. Ia e whaamau popoina lou nuu o lau e kālesia. Ia maua e vai lele le mafutanga e tasi. O le alofa ma le filemu. O la mātou talo le ono keliso. Lo mātou wali. Ia whātasi le alima o tau. Ia whāmanuia mai le atua e ona le manauma, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Nā atu ia o tau le while mū ma le manuia o keriso. Le atua. Thank you.